Semina ngenang peninga semua. Kesema meh enti aku baka bunsu raja tungguk ke nakal duduk nunga rayuk bulan penama. Ooh. Enda aku menggai menyadi enti asuh kita ngerintai ke pelandai leka kana ensera ari pagi nyentuk ke malam ari malam nyentuk ke pagi siti baru da. Tang ari nya menanda kita sigi rindu ke ensera tu. Siri Danyi Panggau Libau sigi enda rumbau. Tu aku datai baru peninga semua ba program Ensera enggau Jerita Tuai. Aih nya terebai tuang wai kumang sambai sehari tu nepat menyung tuchung langgung bukit galau keladan datai din baru tua ingat kelanjur nepan tapak kaki nuan kumang menti berindik di segi semilu batu tajam. Aih enti ke semak langit runtuh asi menyadi remang bekayuh pasang menuh. Sanggup aku asi ngeluan enda aku nyagi di lenyau danjan enggai kedi nuntung de pintu asa bayan. Enda disagi lenyau ne menyadi si baka iya aku sayau ke semua orang. Sayau ke kita, sayau ke bala subscriber, sayau ke bala peninga. Nadai disagi lenyau maga magang kitai au ngarap kitai gayu guru gerai nyamai betemu baru kitai peninga ukai kita ka ninga aku bepantun tang ka ninga aku bensera geli ati ne menyadi ha enggau naka ngirau runding kena aku ke ba mua nya intro nya lama mimit anang nganu aku menyadi au enda suah ayan tu iya kitai nyambung ba tusun ke 58. Ensera Kayau Burung ke menua Raja Labung tu kujung ke agi aram kitai sama beperindang menyadi. Nya alai dikenang kitai enggau rintai panjai ke agi ba tusun ke sekali tu. Ba ujung tusun ke 57 aku ngeleka kitai sentang Ansi Bujang Berani aku udah ulih naban ke apai enggau indai endu Linta tu tadi nyentuk ke tuchung bukit di seberai lalu madah ngagai bala bukai mega uhh Ajung Raja Burung ke mai berita pia mega Bujang Langgai Tajai enggau Lang Layong ke ngemai berita orang da menua Raja Labung enda entu alah pantap pia aja enti nadai penemu. Semua tu dipadah ke magang laban ke udah ngasai ke terimpu betachah enggau tubuh sepuluh enda entu alah bunuh. Nya alai semua utai ke dipeda Ajung Raja Burung Tuai Kayau ari langit mingkai kira ke Tuai Kayau Burung ke sekali tu mega ke dipeda iya atas remang lebuh maya iya ke nerebai ke terimpu merati ke utai kulu kili dipeda iya memagang. Berita nya mega dibai iya ulih didinga sida Bujang Lang enggau bala bukai. Nyadi diatu sida udah napat ke diseberai rumah. Lebuh maya ke diseberai rumah ke beratika semua utai tu tadi, ansi mata iya enda ke bukai menyadi mata iya begiga ke ngumbang. Laban iya udah besemaya ngumbang, ngumbang ke dasuh ngemai endu seni enggau indai iya deh. Lalu empai deh bisi dipeda iya. Nya mah dalam ati ansi apo kada ngumbang ulih ngemai seni. Pia ku iya dalam ati tang nadai ku enggau. Detat ke iya baka nya aja. Nya alai menyadi kitai taja pen ngeleka anang irau laban aku bebagi endur. Laban ukai semina sida Bujang Lang ke diseberai rumah panjai nya aja ke patut dek kenang aku. Ke ka dek kenang aku nyin. Laban kitai enda tau enda nitih ke jalai ensera tu suba lebuh maya sida ke bedanji ka ngelepas ke sida tuai galung ukir kung apai sa usin. Kelebih agi usin diatu bisi dia enggau sida iya. Haa. Nya alai manah kitai sai sepi aku bala peninga dulu ngenang rumping uchu bungai nuing. Pia mega, iya ke begulai enggau wong begelenggang deh jelian begulai enggau nyambar menau lelang tubuh 20 iku agi bala sida jelian kira 22 sida diatu. Sida ke mua ke ari ili napat ke rumah pasung. Panjung emparan nyabur sepayan ke ngasuh sida tu tadi beratika semua utai tu enda tau enda bekereja enggau jampat enggau lengkas. Laban enti sida enda enggau lengkas, baka ni ku sida enggau renachah ke rumah panjai. Aa tu iya. Nya alai aram menyadi kitai ninga kau aa baka ni ke sida ngatur utai nya. Aa nyudah manggai ba entang endur ke patut nyu semak endar sida enggau rumah pasung maya tu. Nganti bulan ka ngangkat kediri empu tang maya tu hari sigi udah madam ke mata panas. Jalai mega udah petang tegayam dasai ke sida iya. Semina tenggau panchar buran, bulan. Pia mega, lama agi didinga utai chapuh da rumah panjai ulih didinga ding pantap orang. Kati ku enda neh. Kemua ke ari belakang rumah panjai reding pantap ke ulih didinga sida nya tadi ke ngenang ke dulu agi deh laban Lang Layung Ansi Bujang Berani enggau Bunggai Langgai Tajai ke udah bepantap. Pia mega reding pantap dedinga deruma panjai laban orang ke mantap emparan nya bor sebayan kena tau duti ngasuh danjan. Ha. Tu ke ngasuh dalam ati enda tan amat. Dia lalu bejaku nyambar menau lelang. Anang nganti panjung ketiga kitai. Naibuh aya naibuh nganti panjung ketiga pia ku iya bejaku enggau Rumping. Tu ulih diatu kitai ngereja. Au mah ti diatu diatu nadai salah. Tau. Nya alai Jelian Wong begelenggang iya lalu mekat jaku ngagai bala iya. Tubuh ke bukai nya deh. Kira 19 iku nyin enggau nyengkaum iya ke 20 nya. Nyadi bala kita enda tau kelalu jauh ari pangan diri empu. Ngambi ke nyamai lalu tu ah kena kitai ngambi ke kelai tanda. Tanchang tu ba tandan bau ba entang lengan kita pia deka iya. Nya alai lalu dicharik ke iya. Em Kain kuning lalu ditanchang ke ba entang sepiak mua ari lengan baruh tandan bau nya tadi ditanchang manah ke kelai ke tanda ngambi kena saru enggau orang bukai. Nya alai sida tubuh 19 ke debai iya bai jelian lalu nyaut iya munyi tu. Au. Enda surut ngapa. Pia deka jaku sama kitai aram. Nya alai singkang sida iya depelubah depegadai kenang baka tak nyubuk. Ukai semuti baka ke nyubuk jelu tu menyadi au nyubuk munsuh laban tu ka bebunuh. Iya kira meh enti dedepa ke kitai bisi ke puluh depa sida deka datai ba entar rumah pasung mua ke hari ili laban nya kediri rumah pasung nya. Nya meh sida meda dijir munsuh. Ooh ngelingi endur nya. Mayuh. Ukai mimit-mimit. Sigi amat udah bejaga bala munsuh. Laban beketu ku iya menyadi. Jaku semaya ke sebut au tuai jejaga menua nya deh. Aya Remang Berua. Lebuh maya ke siang sebedau bala pengabang nuntung. Remang Berua endang udah bejaku ngagai bala orang ke jaga rumah pasung. Rumah pasung tu enda tau ditinggal dileka ke ngapa kami ke rumah panjai enda tau dikira. Kita anang nginsit ari tu. Nya alai ke nyaga rumah pasung ke disagi Remang Berua maya nya enda kurang ari 30 iku ga nyaga endur nya. Haa mayuh 30 menyadi au haa mayuh. Dini nya deka nyadi sebut tua mimit. Ti kedua tiga iku nya mimit nya 30 mayuh duku ke dipegai. Enda menyadi haa. Nya alai meda baka nya dia Rumping lalu bejaku. Peda umbai iya mayuh munsuh. Nyaga nya ukai nya mai. Nya alai enda tau enda bejimat. Beketu chara kitai. Igat seduai dei. Dulu seduai dei igat. Nyadi aku begulai enggau bala ke bukai dulu meratika uji seduai dulu kin. Pia ku Rumping. Empai ga Rumping lalu uhh ngasur ke tubuh diri empu ngagai bala orang mayuh ke bejaga meh nya. Lagi aku beratika ti enda alah seduai baru ku ngemai bala tu nachah ka. Nyadi chara bunuh ti igat baka tu. Enti ulih, bala jejaga tu enda ulih manjung ke ingat ke jaku aku. Enda ulih bejaku. Laban enti sida ai manjung, dia deh bala orang bukai deka ninga orang ari rumah panjai ke napat ke nya. Tu ke ngasuh kitai pedis baru. Pia deh ku iya bejaku. Au mah. Nya alai, mua kari belakang penatai sida tu tadi, tubuh lima munsuh endang amat bediri bepegai ke sangkuh. Maya tu. Aaa aka aku jelian. Nyin dulu kereja ketua ke tubuh lima nya. Nyadi aku lalu nyimpung tiga iku. Dei nyedia ke terimpu ga lalu nyimpung tubuh dua iku. Pekechit ketua sama, kechit tua sebaka. Pia ku nyambar maya tu. Nya alai nyambar iya lalu nyinta duku iya menyadi ilang seribu taun. Pia menggi jelian wong begelenggang. Iya mega lalu nyinta ilang iya ke debai iya ari langit tinggi asal ari menua iya empu. Suba lebuh iya nurun ari menua langit, lebuh ke ngiga endu benang mas, nadai ngemai nya. Engka nya tuju iya pulai ke langit baru ngagai menua sida Pengulu Demong. Nya asal menua iya menyadi au menua sida Pengulu Demong. Nya alai du ko kapa ga ku nyerita panjai kira ke tak sebaka enggau duku re menua langit menua jelian wong begelenggang. Au adi aram mupuk tua. Nya alai ari jauh, Rumping uchu Bungai Nuing ke begulai enggau 19 iku ke bukai nya tadi meratika seduai iya. Datai seduai dia dah menyadi ba entang sepiak pun temedak maya pemesai bandir temedak nya tadi deh. Nya seduai tadi lalu bebah enggau pangan bah. Tu maya pia ku jaku tam kechit seduai menyadi duku seduai nya tadi. Tedeh pusin ke seduai iya. Ngelawa tubuh lima. Duku seribu taun enggi nyambar dedinga metenyu semiup. Ngerencah rekung tubuh tiga peda pala amat lalu labuh tepelanting. Nadai begulai enggau bukang tubuh agi. Baka nya mega enggi wong gelenggang. Ngumba ke ensumbar iya menyadi mat nyemunyi guchur ai wong. Lebuh maya duku iya ke pusin ke iya enda nemu nama alai tak berantu endar jelian nya maya tu. Lebuh maya iya ke begulai enggau nyambar. Pala lalu kediri. Huh. Kapa meh aku ka ngaga lebih ari nya gerinek menyadi. Au semenyup ah. Huh. Peda tubuh lalu numbang ke terimpu. Nya alai seduai tadi lalu ngansak ngagai baru rumah-rumah pasung nya tadi laban enda ke tinggi endar. Tau ulih endur seduai nyelalai ke terimpu. Ensuruk seduai menyadi ngagai baruh. Nya alai meda baka nya dia Rumping lalu bejaku enggau tubuh bukai. Ulih nya ulih bunuh laban duku kita duku orang langit. Pia ku Rumping. Engka da siku entara bala munsuh ke bisi ninga utai ke lain endar munyi. Dia da munsuh tubuh siku lalu nyelawit ngagai belakang ga tubuh nya kerebah nya tadi didinga ne. Tang merumping laban orang ke segi berantu. Nya mia meda tubuh munsuh siku ke musin ke belakang ngelawa utai ke memunyi nya tadi. Dia dia sempat nyadi tertikau ke sangkuh Raja Ragum kenu ku ensera. Nya meh sangkuh nya metenyu. Kebelik mata sangkuh ditenggau bulan maya nya nuju tubuh munsuh siku nya. Peda dada ngentung ngagai dada mensia nya lalu nerebah ke terimpu tekala nya ga. Gasak ke iya. Nyu tekenyit bala munsuh bukai ke ngelingi rumah pasung ninga utai ke bangat tebalat endar nyu jeda munyi di belakang. Sama bela ngansak ke belakang nya tadi ka meda nama utai ke nyadi. Oh nama utai ke nyadi pia deh ku tuai munsuh tuai jaga ke dia. Ukai remang berua menyadi tang tuai jaga ba entang rumah pasung. Nyadi maya tu nyambar menawa lelang lalu bejaku ari baruh nuju bala orang ke rumah pasung. Kita rumah pasung enda raga. Tu kami datai. Ni utai ke bisi genggam aja dia giga dulu kami tu datai ka ngambi kita. Pia deka nyambar bejaku. Nya alai ninga utai keragak nya tadi bala munsuh ke bukai ngenatai ke terimpu nya bebala rumping enggau bala jelian tu tadi. Sida mega lalu ngamuk menyadi mansang ngagai bala munsuh ke napat ke endur nya tadi sida lalu bepantap bepepat dia maya nya. Tu meh maya Jelian Rumping sida lalu mansang ngagai mua pintu rumah pasung. Tang menda mukai-mukai lebuh sida ke datai da pintu rumah pasung nya meh sida iya nguji deka muka pintu nya. Tang meh tenda lah buka menyadi. Enda ulih buka sida iya ditambit ngena tebelian langit. Nya alai pasak tebelian langit besai endar pasak nya kenu ku ensera. Ukai keretanchang besi pia aja enda. Pasak pintu rumah jaga apo tenadai endur muka enggau chara derunding kitai mensia. Enda alah. Oi deluit jelian ngena duku iya enda alah luit deluit siku mega enda ga alah luit balat endar utai nya ke pasak sida iya nyu baka ke enda asuh pansut endar baka ka dibunuh nyu baka ke ngeluit batu pama ngeluit tebelian nya. Pia mega rumping iya ke berati ke nya tadi apo. Nalah tu dom. Nadai alah asur-asur kitai mata duku. Ujar duku kitai patah. Pia duku iya bejaku. Aram. Kereja ke baru bala orang nya nyaup laban nyu ninga pantap duku nya tadi dia depending enggi te nya tadi ke dalam nyu ngenang te nya da menyadi au pengayau ranggi enggau nyandau batu ilau. Bisi ninga munyi pantap duku mua kari ili laban pending orang tu tajam. Nyu bejaku seduai iya. Apo udah betachah orang adi tunga ngagai menu rumah pasung ti enda salah dinga aku mua kari ili tu. Dinga reding pantap. Nya mati seduai nadai tan nyadi enda ulih tan ga orang lelaki bujang berani deh ninga utai ke munyi nya. Nyadi Junau semalau lemai iya ke bediri di tengah-tengah orang ke melung iya munyi ku aku di tengah laman. Iya menjadi meda ka iya unching aaa uncha. Ke diperebut ke orang da tanju iya mengkechit ari nya. Delak kia dulu orang ke di tengah laman. Iya meh uncha tu tadi nyu ngenang uncha ke ditanju. Iya mega bepantap enggau orang da tanju ke disaup Junau semalau lemai nya meh seduai kiba kanan sama bela mantap orang. Nyadi emparan nyebur sebayan ke dipantap orang da rumah panjai lama agi iya ngasai ke pantap angat amat ba tubuh iya. Ha. Dia demparan nyabur sebayan kenu ku ensera. Iya ngasai ke pantap nya lama agi udu agi lama agi balat agi ba tubuh iya. Dia demparan nyabur sebayan. Iya lalu bejaku munyi tu ngagai bala sida aki ba dalam tubuh iya. Beketu jaku emparan. Pansut magang-magang kita aki ari tubuh aku. Leka ka tubuh emparan nyabur sebayan. Leka ka. Pansut kita aki enda ibuh sayau ke tubuh tu. Nemu. aku ngatur utai ke patut. Pansut nun aki aku Keling Gerasi Nading Bujang Berani Kempang. Pansut lalu manjung laban panjung di ketiga enda tau enda dikena enda tau enda diguna. Pansut mega di aka aku. Pansut di Raja Naga Tasik kena baju di aka laban aku udah nyukat pantap duku orang di langit. Kena. Kena gagung kulit naga tasik la ke tisik ulih ngelindung enda ngawa tubuh aku la kaja tubuh aku. Pansut dia ke ku aki ku laja lalu mua enda tau enda nulung bala ke bukai. Pansut medi aki aku. Pansut aki aku Sempurai Bungai Nuing. Aku lak ke ngereja pengawa ke bukai. Ngambi ke tubuh kita enda pedis pansut meh kita aki aku Pungga pansut. Aku deka ke sadau. Aku ka ngena tubuh aku tu ngambi utai kena tau enda. Aku enggai ngena tubuh kita enggai kita enda nakal. Aku enda ngawa aku laban tubuh aku sigi patut utai beketu. Laban aku digaga aku ditempa sigi nyaga bala kita pansut diatu. Nya alai menyadi peninga semua sepengudah emparan nyabur sebayan mansut ke jaku munyi nya dia da menua Raja Labung lalu dipangka ke kudi maya tu. Ketanda Keling Gerasi Nading Bujang Berani Kempang enggau bala bukai deka ngemansut ke terimpu ari tubuh emparan nyabur sebayan kena tau duti ngasuh danjan. Tu megaya iya emparan enda tau nyempelah Keling laban panjung Keling kena tau enda dikena enda tau enda diguna lebuh maya sida iya nyerang numbang nachah ke anak Apai Sabit Bekait iya nya Raja Labung Tedung. Diatu Keling deka manjung menyadi. Nya alai enggau tu ku ngeleka kita dulu. Panjung Keling lebuh maya pansut ari tubuh emparan nya kena tau enda diguna bala mayuh. Enggau tu mupuk dulu aku au bisi awak kitai nampung ngai baru. Lalu bekeni ku nasit emparan nya bor sebayan sepengudah sida aki iya enda ngena tubuh iya nakal tan tauka nama penyadi ngagai emparan nya bor sebayan. Enggau tu mupuk dulu aku peninga. Terima kasih.